Ina mndru yaisha uka ngapvo gashi wontsi pia wabale zembi uka ngarendo rakedja wandru kadha. Apvo nge eze hutuba raka uzifanya pvanu, mengoni mwa ze natija zazo ndo uka usiku wa juzi Azali yakandza yende yame ho Arabuni, eza ndo raka uzamba, hende haklase mufti zamba pvanu, ne mwana mtukufu Nurdin Mbaye. Eza pvili, hameya yende yafanya umra Arabie Saoudite. Sha uliyo Arabie Saoudite, ngapvo wanazioni, ngapvo mafundi, ikayao wakanda ye waka umsoutenir, waishe izo rambao, wamba ukana kuna udja ufanya umra. Na pvala hala waende yambe ufanya umra rudi yame. Kedja kaza kifu, hameya harumwa entsi ya Emirates, yakandza yapvire iho, hamba ukana hata wa udo henda ba ngapvo corona, iho ulindwao Addis Abeba wende wadjeleze, kadjenda hata waende za hinde mani ya waikayao, eluha yahatru, ya uyelezo wadjeni, waisa waishiya, e yabaki ndo urangaria, rimrobo ntsi muda utsowa hale, inshallah. Shukran. Tsina ukamle, ba inga tsini kwa feisha, muhimu yahatru ndo uka erisala raka witsa hayi waswili, waswili. Haizo, erisala ya mwiso bambe sengu djo rudia wambie ola mufti hao, riwambie ukana, riwambie utsende uharaya, wandru waka hwenda msafara, urendwa twabia pvoko, iwe adjo baliye mikoba hao kadja djo rendwa yo kodja ba mndru hamba mufti. Basi nyi nde mwarambia ukana, اللهم ارزقنا قبل الموت توبة. Mngu nandze rare Djafari tubie, beza utubie utawe gozibi, hau ke ngwandzo udungane naye urore, basi, wewe ndo uloneshwa. حضرات السادة، أولا أشكركم شكرا جزيلا على حضوركم مدى سنة ونصف، أو نقول أن اليوم هي المظاهرة 82. فتحية لكم، وأقول لكم أيضا لأنني فرحان جدا. لماذا فرحان؟ لأن رسالتنا في العالم، خاصة العالم العربي، قد سمعوا ما كنا نقول، أن هذا الرئيس كما تسمون ليس رئيسا، ولكن منقلبا وقاتل وسفاح وظالم. إذن قلنا لكم أن من عام 2016 لم يكن هناك أي انتخابات، لكن كان مسرحية. تعرفون جيدا أن حتى لا يكون أمن والسلامة في جزر القمر، أولا قد دمر هذا الظالم المحكمة، وكما تقولون كثر الطلاق وكثر الظلم والقتال والفجور وشرب الخمر واللواط وغير ذلك. هذا لأننا ما نملك رئيسا ولا محكما ولا مفتي، لكن ربنا بعث في جزر القمر هؤلاء المجرمين اللصوص الظالمين. وصدق الله إذ يقول: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون، ومن لم يحكم بما أنزل الله وأولئك هم الفاسقون، ومن لم يحكم بما أنزل الله وأولئك هم الكافرون. إذن لو نقول أنكم ظالمون، هذا ما اخترتم، أنتم الذين اخترتم هذا، لأنكم تعرفون أن هناك إخواننا قتلوا بغير حق. وصدق الله أيضا إذ يقول: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا. نحن الذين ترون منذ سنة ونصف لا نريد شيئا إلا الحق والعدالة والتقدم والتطور لجزر القمر تحت شعار mpaka دولة ya haki. إذن أشكركم وأقول لكم أنكم انتبهوا وجهزوا، لأن قليلا أو قريبا إن شاء الله سنكون لدينا دولة حق في جزر القمر، ومن يريد أن يسافر إلى جزر القمر ليحتفل بعدما سينصرنا الله سبحانه وتعالى. ألا إن نصر الله قريب. وكما أنا مبسوطا جدا أقول لكم أبشروا، ألا إن نصر الله قريب، وتفوقوا، لأن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. تحيا جزر القمر، وتحيا الدولة الحق، وتحيا الأمن والسلامة والاستقرار. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا. وعليكم السلام. Shukran. Ngaridjo udunga ye hutuba yinu wiyo ha ufupvi ha lugha ya Shingereza. Ngamdjo mpare mwanama Abdurahim yadje pvanu yayambe ha upvenufu. Tafadhali. Mpaka, mpaka Owarabu warongoziwa. Na wadjuwa ka le jeshi lahatru karina uwanika djao. Sha ngaridjo utrende rirumia harumwa entsi yahatru, rirendehe hama ndawo, rikendo. Eka Azali hahuzu yentsi, hauka ngwandzo baki harumwa yezi zahahe. She mawatwani wa kweli, le jeshi ngalidjo faidisha ye Mkomori maudu. Hauka mdjo kaya harumwa dje Ilo gashi la haki, lidjo endesa yentsi. Sha tsi gashi lidjo utwala mabosho yaho wedzi. Ikao ngamwadjuwa wavumbula mbapvi pvanu ze kiki wa, o wedzi. Warenga ntsi, bure wenda uniyo. Sha usiku hao uhisa, na ngwadjo uswa pvontsi rentsi daula ya haki ya Maore. Tafadhali. Bravo! My dear compatriots, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I send you my civic greetings, comrades here present, compatriots of the entire Comorian diaspora, those who are fighting within our beloved country as well, people from whom we draw constant energy until Sunday, today, the 11th of October, for the 82nd week of the fight. I salute you and admire you for your resistance, our resistance. It is a fight for liberation that promises profound changes, inshallah. Inshallah. Thanks to you. Thanks to our struggle as well. Today, we return to the judicial institution. We are coming back because we had already spoken about it. But how can we cannot come back to this pillar of the dictatorship installed by Assoumani Azali? We come back, in fact, because the past week was sadly rich in parody and misunderstanding of a failing judicial institution. The Attorney General, Soilihi Djae, the Public Prosecutor, Mohamed Abdou, the President of the Electoral Section, and the Speaker of the Supreme Court, Harimia Ahmed, claim that they are autonomous in the excess of judicial power. However, these thugs of Assoumani Azali betray only their conscience. In doing so, they betrayed the Republic. Whether it is the referendum of July 2018 or the electoral masquerades of March 2019 and the humiliating consequences to the nation, sometimes dramatic. Shame on them. However, we said we would stick to the judicial news of this week. The delinquency, what am I saying? The delinquency of the system is decomposing and gangrene within the apparatus of the state, martyred since April the 12th, 2012. Even the auxiliaries of justice participate in the plan. What happened this week? My dear compatriots, Mr. Mzimba, one of Assoumani Azali's thugs, and incidentally the first president of the bar until April the 25th, refuses to give up the chair in complicity with the Moroni Court of Appeal. To betray and betray himself, he pretends the coronavirus as an insoluble obstacle to the organization of any election. Mzimba leads the prosecutor Soilihi Djae in passing in his plot, alleging that he must issue a special exemption to allow the election of the new president of the Bar Association. However, the letter has never proved that he would have requested an exemption. Even if he had done so, the General Prosecutor's Office could even had to refuse it. The principle being to keep Mzimba in the same place as much as possible for the prolongation of arrogance. Didn't Assoumani Azali confess that kuru kuru, meaning court is a court, it doesn't matter which court it is, at the Ajao Stadium in Moroni, provided that the power remains in the hands of whoever holds it, including in an insidious and Machiavellian way? This is what the spy Mohamed Daoud Kiki, Interior Crown Minister in Assoumani Azali's barren dome, has clearly understood. A door which drifts towards the inevitable exit, undoubtedly convinced of having contributed to the cheating and keeping the coup leader in October the 3rd. The coup leader in power, sorry. Mr. Mohamed Daoud Kiki. Go, go, go. Contributed to cheating and keeping the coup leader in power. Kiki is bold, though, enough to challenge the Supreme Court on its empty decision on the October the 3rd, 2020, against the election of the mayor of Moroni. Kiki broke the silence by a decree on Monday, October the 5th, by which, and in silence closed to delinquents, he imposed the mayor who comes from his Orange Party in the name of Hassan Mohamed Halidi. Kiki thus affirmed that, I quote, Hassan Mohamed Halidi. Sorry. Assisted by his deputies, remains at the head of the capital until the end of their mandate of 5 years. It is a bomb when he claims that the Supreme Court is the highest judicial institution in the country and that its decisions are not subjected to any appeal. It is also a firecracker. Mrs. Harimia Ahmed knows it, and all the thugs of the judicial institution know it. Because the Comoros, our country, is in a dictatorship. This means that the executive power crushes all the apparent powers of the state. The judiciary are at first glance, where the rule of law is characterized by the balance of powers and the primacy of public power, everything crushes everything within an iron grip. Assoumani Azali thus finds himself cornered, humiliated, his hands incapable of punishing Kiki because there is a diabolical pact linked to the electoral masquerades common to this illegitimate government. We are, moreover, happy with this humiliation which follows that of Mbeni in another context. The repeat offender takes the boomerang of his famous sinister Kurukuru. There is something epic about the decay of the emergence and futility of Assoumani Azali. My dear compatriots, it is in this gloomy climate of a weakened, almost decomposed judicial institution that the assize courts intervened in cases of assassinations. They deployed themselves to carry out coercive, hasty judgment, including three deliberations of death sentences, an excess of almost Kafkaesque zeal. It is not in any case to excuse the atrocious crimes. After all, cowardly or ordinary citizens who have attempted the lives of their equally ordinary people killed in the Medina of in October 2018, the three assassinations at the Kandani camp on March 28, 2019, death by guns of the young Ahmada Gazo on an attack in Ikoni by the army, also on the civilian population of Ikoni on December 9, 2018, have not had the slightest judgment. There hasn't even been the slightest parody of justice, as the judicial institution knows how to do, cowardly when it comes to defending the interests of Assoumani Azali. For the cowardice of the judiciary, for the violence it does against the political prisoners whose names will be mentioned by my comrades here and whom we demand the release. What more can we say about those who are driven to exodus, like the young Farouk, currently in Mayotte, those who are condemned to silence, like Ubaidillah Mshangama? We salute him. Ubaidillah Mshangama was silenced by Judge Osama Abbas, even if the journalist has finally taken his courage in hand, and we salute him for his audacity as a citizen to break the silence. We say that it is necessary to amplify the struggle, that it is necessary to dare with bold proposals, that it is necessary to transcend regionalism, insuralism, to put an end to this system and to make the Comorian nation solid from the dictatorial, presidentialist and temptations. This is how our struggle will have meaning for the Republic and the Comorian population as a whole, inshallah, and citizenry. Mpaka daula ya haki. Thank you very much. Ngarelewa ndo uka harumwa ye discours officiel yahatru ngapvo ndrongoo ikao kazitsumweleyana. Ndo ukaya rika ufanya discours ikao ikantsi harumwa ze ndrongoo zahusu ye mahakama. Yaani, nyontsi pia mdjuzisa ukaya, aye mndru yahiba yezi, ye mahakama yahe, yadjoka ya namnadje? Mahakama ya zéro, zéro. Oka mahakama ya mwidzi, yo mahakama ya widzi. Kapvatsi ndrongoo ridjo udunga. Ndrongoo za kweli rifanye ndrongoo za ndrabo. Sha Azali hahibi yezi, mahakama ya widzi, na wandru ikao nde beramu yahatru. Yahe daula yahatru ya kweli. Yo ngedjo waswili, maudu ngaridjoka na mahakama ya kweli, hauka ngaridjoka na raisi udjo hantsiwa ha ndziya za. Mpaka nde daula ya haki. Kwezi tengwe na ritsanganye, ngaridjo udunga mna mshago mtiti pvanu, ngaridje ridungiye le funvu le kuu lahe manifestation yahatru mpaka, mpaka. Endelea mwana Malhadji. Ni mwana Komori nyumeni, masiwa yahatru ngayo djena mrambiye, eka rende hau rudi. Ye hasisi yahatru ngiyo djeni mwabuhe matso mwonao na mreleze, si wadjinga rende we babi. Wadja waridhulumu juzi na djana kwadjakina ya wadja waridhimizi. Waritungia sharia shutoka uwaruhusu warirume dahari. Shahari ziritsi zambi baondo walonezi. Zambwana ziri hunde kapsuri kolonezi. Shahari ziritsi zambi baondo walonezi. Zambwana ziri hunde kapsuri kolonezi. Itike na uradi. Itike na uradi. Maraya, itike na uradi. Subhanallahi, na anatullahi, ritsione ya monani, ritsiriye buduki. Nari nari za tuhaki, nari wade jihadi, watuka ufana wafe, ya ya wabaki, waeshi harumwa amani. Inyi mwana Komori nyumeni nge amani leo ngiyo djeri tsitsishiwe, ilo djuwe zipvalwao. Komori kahutsi ndrongo, kazi nde sharia sha nyumeni, shandzo shitilwa, motsi mbili nde asisi. Arifikiriya mwando, wana wariradze mahamina ne watolwa hele kungu, wariruma oleo, nazoka ya bodari. Arifikiriya bibi, eturnati na ife, bahari nabo erikati, ora katikati. Arifikiriya dari, e ujonde kinyume ne asi, ne zili oleo, utolo umajayo. Itike na uradi. Itike na uradi. Maraya, itike na uradi. Subhanallahi, ya Anatullahi, ritsione ya monani, ritsiriye buduki. Nari nari dai, za tuhaki, nari wane jihadi, watuka ufana wafe, ya ya wabaki, waeshi harumwa amani. Marahaba. Relewa ndrongoo. Ukaya ze mbwana zinu, razibaliya zinu mbwana za haki. Ukaya owakomori rangu waona ukaya entsi yahawo ngandzo yendesiwa harumwa ndziya za kifudhuli, za mndru yarahitswa, za mndru yahiba yezi, wahinu wabakati djau. Ye maudu yahe mbwana yinu ngamwidjuwa ndrondrondro. Hauka Wakomori wakendro. Wakomori wahundre ezi ya kweli, Mkomori yahundre ezi haki zahe, yake hama ndo wontsi pia. Sontsi pia ngaridjo redjeyi ho masiwani hatru. Rende ralendze nkundwe, haukaya maudu eze mbwana zinu, ngazidjo utsongeze ntsi yahatru irohe, harumwa ze tabu zinu. Tsikahandza nambiye wandru ikao wadunga ze mbwana zinu harumwa eze media. Wadjuwa ukaya karina ulala. Na uwatsaha wadje harumwa ze mbwana zinu, rikause ntsi yahatru ila riheze dju. Haizo ye twamaa ngiyo nkuu, ne twamaa ya ndasi, ye twamaa ndanyi, nasi ngaridjo hundra ushindi insha Allah. Mpaka ne daula ya haki. Ngamdjo pare mwanama El Arif Saad, El Arif Mohamed Saad yadje pvanu. Yadje yaonese ze twamaa ziliyo harumwa ze mbwana zinu. Ndo wenesa uka haina mndru udjo pvanu, katsudja pvanu bure, sha ngapvo twamaa ya idjao, ya uka rikane ntsi ya kweli, ya ristahiki. Wasalam, ngamnike mwanama yazenese ha utukufu, marahaba. Mpaka daula ya haki, mpaka ne mahala razingara Azali rimzingara, raka tule subuti udja hunu. Hauka mumtashi pvanu, emba za nkali za kauda bali ya sihisa. Haina mahala ya pvira rwatsungo udjuha. Hata uswaliza umfu zirende ha nadjisi. Notable mdzima hadja pvanu hazamba ye mwanama Tulaib uka Azali yo nadjisi ya ndjia pvo ntsi dju. Lazima rimtowe ye ntsi hatru ike harumwa ndzia za kitoharifu. Mwanama endelea, tafadhali, Mohamed Arif. Paris ngasi pvanu. Diaspora nganyi pvanu. Ngasi tayari. Azali! Azali! Mpaka daula ya! Kozi, wanama wandjo wamba ndje nambe, ze ndrongoo, ze dalilu, ibidi yo riamini ukaya ye komba yinu, ngaridjo ganya tsi hale yapvo, insha Allah. Handani namdjo kaya Azali havotewa 2016 jusqu'en 2021. Basi. Kana uhendo nyuma. Zone za handani. Yapvo hesa hafanya maha mine na mezi. Mine. Na mezi mitsanu. Wabakisha mezi mfukare. Yapvo bo Wakomori, rimstahamiliya. Hambi na shida, harimwa maha mine na mezi mitsanu. Wakomori, namuamini ukaya Azali, enamna ramdunga pvanu, kana urishinda. Na ze alama ngazidjao. Wandru wakahamba ya opposition watsambaliya. Opposition ngwapvurao hula na hula. Mdungu ha mwiso ya conférence de presse yafanyiwa na opposition kamili Komori juzi, wamwambiya ukaya ngasi tayari rife mamartiri, raha na ubakisha esclave wa Azali. Wakomori, namdjuwe ukaya owandru wa Azali wasa wado ndjiya uhara. Haizo, ngebidi mdjuwe ukaya pvanu, e adui, wandru kwado mwambiya izo wafanyao. Yo nde mana wandru waha wambina, wamba ukaya ngebidi wandru warongoa harumwa ze media, watsido hamba ze ndrongoo piya, ngebidi gwaika ndzima, rimreme ye mdzima pvala, insha Allah. Enge mdjuwa, shahidi wa Rasha msiha juzi, wayashiya wo député mdzima, député mdzima, mwapvondze. Wahe ntsi inu, yambiya madhwamana wahe ntsi inu kayawe. Ngamsaidiyao Azali putschiste, le mot putschiste, mndru wakatara ngazi ya sharia, ngamumsaidiyao mradzi wa Komori, izo tsi haki. Namdjuwe she itisho shiliyo harimwa ezi ya Azali mweshe makalima yao. Haizo, ngamdjo mwambiyani hadisi, ndo ukaya ndrongoo mbili, harimwa mbwana yatru na Azali, ngebidi rimshukuriye, na Mungu ri uwo. Eya handani, hata yadjo renga hazi, hamba ngamdjo bakisha pvanu dahari. Pvatsu rangu ndesa iyo ritswaliso djipréparé. Kudjo sa pvontsi 2021, eka kadja sa pvontsi 2020. Décembre, décembre, décembre. Hata yadjo renga Hafanya za assises, hafanya référendum. Hatsongeza, pvatsu ridjihudumu, rangu ndo saa iyo. Randiso Mrema, randiso Msukuma, hata djeli honde pvanu. Na kinyume ya yapvo, ya madiktatori wa Afrika, wa ulinda mndru kutimiziye mandat, nge hamba nge mdjo bakisha pvanu. Basi yeye, pvo Mnyezi Mngu yakamuumbiya ukaya ngardjo humtowa na kabula, hatsopveza hamba, sha mi ntsina uroha pvanu, pvatsu ndo saa iyo, ritswandiso Mrema. Eya pvili wana ma ibila amini kamba na inu ngardjo kaida yi. Pvanu beshwa. Ngamwambo ye tournante yo tsi ndjema. Ye tournante idjo bidi lekeziwa. Sha ngamdjo mwambiyani ukaya. Ye maana yaho ukaya. Wana wahe Komori owendji. Au nusu harimwao. Ngwa amini uka ritsibuliya Azali harwari ye mbwana inu. Ila twamaa ya wonesa ukaya. Rikubali ukaya. Ye masiwa yala yo madzima. Ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, ra Maore. Rikubali ukaya. Iyo nde Komori. Pvanu karitsuwaniya Ndzuwani, katsuwaniya Ngazidja, katsuwaniya Mwali, ngariwaniyao ye Komori. Iyo twamaa ya wonesa ukaya. Ye Komori, eka iremwa, yala masiwa mane. Haizo, ndugu djahamba ukaya. Pvanu hatowa Azali, nga pvanu wamba ukaya. Hari pvanu hatowa Azali zo ndziro, raha neka Azali hesa haroha. Ze ndziro ndo utowa Azali rangu. Eka ritowa Azali wa Komori, kapvatsi namna ritsodjo ishiliyana. Apvo ngena mwamini ukaya. Pvanu leo tsi handani ye Komori wa traverser crise politique. Leo tsi handani. Hadi Swalihi hapvula she hitswa ya crise politique. Wampashe hitswa warengezi. Mmadi Abdallah hapvula she hitswa. Wandru wazere ye crise ya Mmadi Abdallah hapvula she hitswa hafula. Djohar harengwa otage. Ye Komori wazere crise. Mana Amara Mtaki hadja haulawa. Azali hafanya coup d'État, wandru wazere crise. Haina crise politique ya hadja Komori, mwa Komori. Yotso gérewa par consensus yani. Wandru tso tsanganyiha, wandru solution. Na mwamini ukaya, Azali ya roha, kapvana ukaka wa Komori. Wa Komori ngwadjo tsanganyiha, na ngwadjo hundra shawiri ya hentsi ila. Halafu, eha, ngeka Azali haroha, ngardjo ujere Komori dje. Ngapvo wamba ukaya ngardjo bidi rende harimwa autonomie des îles. Ngapvo wamba ngardjo bidi rende harimwa décentralisation. Ngapvo wamba ngardjo bidi rende harimwa État unitaire. Sha izo piya. Ewe, nge bidi risauver ye unité nationale. Eka risauver ye unité nationale, ewe ridjo décider. Eka ngarandzao autonomie des îles. Eka ngarandzao décentralisation. Eka ngarandzao État unitaire. Sha eka ye masiwa ya Komori ya tsamaliya. Kapvatsi système ridjo hirumia. Hene isiwa ngwadjo djidéclarer daula. Yapvo ye Komori kayina uyeshesa iyo. Haizo. Wa Komori nge bidi ridjo ukaya. Wana wa Komori. Haina pvahanu. Waonana, wa urambulana. Eka Mndzuwani haona Mngazidja, yetsodjuwa ukaya Mngazidja wo Mndzuwani. Eka Mmwali haona wasiwa yetsodjuwa heli. Na pvo riaminiyo ukaya Komori kweli yo masiwa mane. Sha wo mbaba mdzima, mdzadze mdzima, lugha ndzima, dini ndzima, culture ndzima, mwendo mdzima, hata memshahula idzima. Iyo nde maana pvoko, kapvatsi zidjo hudja, ibidi rikubali masiwa yala ya tsamaliya. Haizo, ngamwendo na ukaza kifu, niwambeni ukaya ndi. Wanu ukaza kifu, niwambeni ukaya. Le tsango la ndo dja République, likali pvunguza mbapvi. Sha wana mana pvanu leo ngwadjo kubali. Ukaya le tsango la dja pvanu leo. Ni zaidi. Inu ngeonesa ukaya. Ye twamaa ngiyo. Na Azali wala. Kudjo sawa titiana wishanga. Azali! Azali! Mpaka daula ya! Kwezi, ye twamaa yaheze mbwana zinu ngiyo, ngaridjuwa ndrondrondro. Nasi ngaridjuwa ukaya ye tournante inu mikataba yaho Wakomori waifanya Fomboni. Ni Wakomori wa kweli wo zingara miadi yahao. Ndo uka ze mbwana izo zontsi pia izo mbwana za ho Komori. Hauka ramba ka kapvatsi mbwana ya Mndzuwani. Kapvatsi mbwana ya Mngazidja, hau Mmwali, hau Mmaore, sha inu mbwana yahe Komori. Haizo, wananyasi walio harumwa ze habari zinu, ne ze mbwana zinu, nge lazima hundre misaada ya uka risaidie. Haina namna ya usise mndru yo pvontsi, nge lazima ritsanganye ye matsa, rimtowe. Haizo ndo mwambieni uka ngapvo tombola. Ngapvo tombola ikao, haina mndru ngudjo irenga ha 20 euros. Kwezi, mwenye wandru ndo ukaya Azali haisa sampanyiwa. Haka ufikiri uka pvala ngwendo yalelese, hadjilelesa. Haka ufikiri uka pvala ngwendo yarohore, hadjihundru uka leo hasa harohoro. Haizo habaki na mbapvi za mipango ntiti, za kindrwa dingoni, za handza duwa wandru dingoni. Ye pvwa mafahavalu yarihitswa, hauka izo nizo yakoudjuwa. Na usampanyi mawatwani wahatru. Sina hwenda mdjumwa apvo ngamdjo para spécialiste wahatru heze habari izo. E mwanama Abdou Ahmed, yadje pvanu yaeneze mbapvi za tartibu mbi, za hele fudjari la Azali, na umwambieni watukufu ukaya, karidjaka ulinda, karidjaka ulinda, na Azali uno bosi majinga. Abdou! Merci. Iyo ndjo hamba hau handani ndo kumwambiani uka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamdjo amba elahe Mngazidja, hauka ye Mngazidja hamba ukaya, ye udzuwe urodji komeya nguwolo. Apvo nge heze complot zidjiriwo harimwa ye Komori, ngamtrendo ndjikomeye, hauka ye bavu yahangu pvesa pvafanyiha complot. Ngamdjo para wana mawadimani wake mazahi pvanu, hosoni mwanyu, eka ngo pvanu, ba ngamfikiri wo pvanu. Wahime karibu nami, watowe wo ushahidi wahe complot yafanyiwa Dimani, hauka ngamnyamo hosoni mwa Wakomori kamili. Ye complot yafanyiwa Dimani Wakomori, ngamwandzo niyambe pvanu hauka ngoni mweze complot. Mrudi nimwambieni za hukaya ifanyiwa wakati wa pewu, hauka ifanyiwa wakati ikao Wakomori watanabahi ukaya ila nkodo ni endo yakaze kifu. Ngasina mfumbili zindji zapvira, wandru waka ha ushasho harimwa plasi inu. Basi ngapvo mfumbili mbili zapvira ndjarongowa. Sha mfumbili ya trenda ze mbili zo tsimwambiani ukaya, na mdodja andaliya ba ngudjo zamba waye, ngudjo zamba waye ukaya, tsisa tsishindo hazamba juzi ba tsaye tsandra mwishi. Washimtsanga dju ya Dimani. Baada yafanya complot ya Wakomori, hareme shefu ba pvontsi, haroha Komori hadja pvontsi dju pvanu habwada ha 20e. Riziparisa. Yafanya complot hindri ni bo Wakomori. Ismaila hende hapvuwe sharafu ya Dimani. Hauka ye Dimani weka uroha, waurongoze midji ya Dimani wontsi pia, waurongoa wafadhwaha wa Dimani, waurongoa wafaume wa Dimani wakati, wawafikiana yo ndo pvende warirongole. Ba Ismaila Abdou Bwana hende waeshe, hende hapvuwe sharafu ya Dimani hoka harora, watukufu wa Dimani. Hende harongole Dimani, hosoni mwe Ngazidja, hatsitsi hapvasuwa, hakaze Komori mbapvi hanu, hakahandza wanise nkodo Dimani, wa Dimani wadja mo malahoni hau wakantsi waruwa, hadjundru waye sho harimwa le budjiro ilo, hadjo harambiwa harenge avion yapvo hadja Dubai, hadjusa wo hadja pvanu. Basi leo Wakomori wakahenda wamrenge correction, wa harimwa Ngazidja, waka harimwa Washili, ngamdjo uke Washili ya Dimani wa mdzadze mdzima mbaba mdzima. Bahe Komori kamili djo hende shomoni leo, wamrenge décision. Wamwambiye uka bo Ismaila Abdou Bwana, ho uhayati waho hata udje ufe, ngawe mlapve. Ne mana wandru wakamrenge correction ndapvo kwa haka utsaha nkodo Dimani, no wakati yadjo tsaha nkodo Dimani, hapvo hatria nkodo Washili. Yapvo hatria nkodo harimwa wandru ndawa mitseda, hatria nkodo harimwa Nyafwambaya, neke Nyafwambaya indja nkodo, yapvo Nyamdongoze Nyatswaporusa indja nkodo, yapvo Komori ya Gambia. Apvo bwana waye harende hasawa na Azali Assoumani wa uwa umri mdzima. Yapvo ngaridjo subutu rambe wo nda twabiya ndzima, ngaridjo subutu rambe wo nda mdzima, Mnyezi Mungu hawalaani. Wakomori ngamwambiyoni. Tsimwambiyani ukaya urodji koma nguwolo, bayi ngamdjikomeyo. Ye mwanadamu wo waye, waye, waye. Hata Dimani harimwa hidza wakati rizambao, owa Dimani walo Ngazidja, ngwao harimwa mswiba, heza djiri Shomoni ya Washili lelo, heza djiri Moroni lelo, wazishiya pvanu rabahitiwa. Apvo nge Wakomori, ngarimwambiyao nizo ritowa ushahidi uka mwe Sibela Abdu Bwana. Ze kufuru wazitsimba wa Dimani, wawanika dzina mbi, wawanika swifa mbi, owana wahe Dimani kwana hupva nafasi. Na ngariwambiyao uka twabiya djizo, kazidja ha Dimani, kazidja wa harimwa ye Komori kamili, ye Komori wa ulaani, na Mnyezi Mungu wa ulaani. Dimani ila ntsi ya mashujaa, sha ila tsi ntsi ya watwana. Apvo ngaye mfula na uwo ngarandzo rimwambiye ukaya, eka rimparisa, hau eka mumparisa, na mumsekweshe hitswa, hoke mfula na uwo, wo mwanadamu ikao, hapvo ye sharafu yaho watukufu waka Dimani, na mengoni mwawo, ne mze wahatru Abdu Bwana wa Shimtsanga dju ya Dimani, wo nde amba uka ntsina udja utsindza, raze hamadi za Dimani zedja kapvandzo ntsi piya, hoka nge mwendo suni mwe Ngazidja, mi udunga nao. Basi enda afanye kinyume. Ye udunga neze hamadi za Dimani. Wewe ye warenga djikuti ya Dimani. Ye warenga muda Dimani. Ye warenga maweni ya Dimani. Ye warenga ntsorale ya Dimani. Ye warenga fumutivu ya Dimani. Hata hatimiza bidja he Dimani. Kadja paro nda eshe. Bahire lo adja djikaza dzina la mbwao. Mkata shawiri. Ye mkata shawiri nge Komori au kati. Kati. Watukufu, iyo nde mbapvi ikao edjiro harimwa ebavu yahangu. Tsika handza nimwambiye ndeza hukaya, eka ngamwandzo nambe zidjiri hurwa djina tsika hamba eza hangu mtsudjo amba, ye ufini heza haho, entsundjo hasilo harimwa ze dhwamana zinu, eya ladhimu yafungwa ngudjo fungwa, eya ladhimu yafungulwa ngudjo fungulwa, eya ladhimu yalipve mali za daula ngudjo zilipva. Wakomori. Pvapviri complot ya pvili yapvira ho mdjini, Mbeni ya Hamahame. Ye complot ye ipangwa ni Fudjari Tsola uparwa Beli wa Shifubuni ya Mbadjini. Nalawe, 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 nalawe. Hawarumu wende wangu wangeri ya Shafiri Mbeni ya Hamahame. Wafanya sondage harimwa mdji wa Mbeni ya Hamahame. Wahundru. Ngebidiyo Azali yatsende Mbeni. Basi wambe contraire. Wambe Azali uka ndzo bahi situation ngiyo normal. Azali haroha hafanya msafara, habakisha 5 minutes no ndjia Mbeni. Dakika 5 bo Wakomori. Dakika 5 bo Wakomori nde zabakisha. Hapara mze wahangu, mze Rufai, wo mbaba hangu. Hakwa wo nde mbaba wahe mwana Masedi Yusuf. Basi hapara mze Rufai, mze Rufai hadjusa telefoni. Hamba mi Azali ngamdjo Mbeni, hatuliya kadja mdjibu. Mi Azali ngamdjo Mbeni, hatuliya kadja mdjibu. Hamba mi Azali ngamdjo Mbeni, yo ne nkado raru hamwamba uka, wala hura uhamba handani ndjo djibu, wamba nkado mbili ndjo djibu, e nkado raru ngamdjo djibu ni hamba uka, nge ndzo. Yapvo ye fasiri yapvo ya ukaya, hena zidjo hudjiliya Mbeni, hudjitumiya. Wakomori. Mze wahangu hatowe kalima iyo, haivuriza Azali. Azali hafanya ujabari wahahe, no ufujari, no ukufari wahahe, no kakasa imwe mwanadamu handjia Mbeni. Yele jeshi la mbala mndjia Mbeni lifanya, le jeshi la mbali ya undjia Mbeni wafunywe matso, ye gendarmerie ifunywe matso, wamwamba uka ngodjo lesho, wamba ngodjo une, si tsi ndawe, sha ngasi pvanu okasi wa Komori. Mwone namna wambaliya. Wende, hende haminyi ye swala he ufu, warudi wamkaushiya, wambaliya wamredjeza pvala gari djuu, haredjeo makazini. Mze wahangu, mze Rufai, harudi hapare Ngazidja. Hawamba ukana mdjari timizi izo randisa. Hende hambiye Ngazidja za hukaya, pvala ndjarudi ningoni izo nahamba. Tsika udja nimwambiye ndeza huka Azali wayi, weyi mwanadamu wa pewu, weyi mwanadamu minya ndrongoyo, weyi mwanadamu dhwalimu. Apvo ngembe apvo mi nyamba, nyisho ndonde, na mfanye zo mdjoka handza mundrende, hoke kalima ya mwiso mwe namba nge ndzo. Ingazidja wamba, Rufai wende teti hamba kimbeni relewa, uka ula ufujari na ujabari na udhwalimu, Azali yaka handza ya upitse. Basi yaka udjibu apvo hamba ukaya, pvanu ritsotilwa harimwa ntsungu warihohorwa, ye Azali woyi, yeye ukanda hu, ba ngaritso udjuwa Beti Salama, ye Azali woyi, ye ukantsi nda, ba karitso udjuwa hwadi ngo ukantsi, ye Azali woyi ngurambo si sontsi piya. Hadjibu wamba uka sha pva katsuri djuwa ngapvo ritso humdjuwa, yamba ngena ridjuwa rende rauna hwadi ngo ukaya, wamba karina ukike zina ukiri, ukari hondro tsaha rendez-vous, wamba ngwapvo yapvo izo rala rili, izo ratsura li karidjala, karidora bakisho bala honi hatru. Mze wahatru Rufai, akandza ambia Azali ukaya, usomwe shiyo hwedi ngoni, ndeni mndru yasoma shiyo hwedi ngoni, yetsu yenda wazi, yenda wadjiduburi. Apvo nge wa Komori. Mze wahangu mze Rufai, mndru wa taratibu ya kidudu hazi, mndru wa ilmu, mndru wa daraja, mndru wa maswa, mndru wa shwabaha, akahwandza hwambie bo Azali ukaya, izo wesa wamrenda hahwelewa, apvo nge nda wabakisha baba hesa ba komna djumbani hahe, ngulindo mwezi udjo kahwele Komori, aridjaliya bo Azali. Wa Komori, ze complot kazidja bakisha yao. Sha ze complot zidumisha kazendao. Mwono zadjiri. Le président Sambi, ila complot. Azali ya ipanga. Hamtawala. Harudi hamba ula tsi ndami wala Msaidié na Belu. Hazamba juzi Beti Salama. Sha zile yarizidjuwa. Nge ya mfunga ndo. No urende ha président. Urende ha ministre. Urende ha trésorier. Urende hadjau, urende hadjau. Aibu! Nalawe! Harambiwa. E mwananyasi Mamadu, ye harimwa résidence surveillée. Ola tsi ndami, ola tsodja hantsi bala. Ayi, amwe hantsi ndo katsi ndawe. Subhanallah. Basi mbapvi yo ngazo mtoshe bo wa Komori. Hauka Azali esa afanya ufujari, esa afanya hiyana, afanya dhulma, kwandzo angamiza wa Komori. Na kanda umba nafasi, na kanda wa message ni besha wazuki wangu Mamadu. Ni uhambia eza hukaya, maudu wota siku horengele gari la use Moroni, wende Mbeni, wende harimwa Hamahame. Hauka wakati unu tsi wakati wandra udja mndru, wo uka mndru andje ondani, yalale pvanu yaruwe, wananyu wesa wafanya conférence de presse, wamwambia Azali uka ze ntsi zaho ngizo compter, yapvo eni wakati ka wo mwanadamu ngudjweza hoka hashindwa, ye uredje ndo, ye uredje hondani, halala pvanu haruwe. Wa Komori ngamwambio neza ukaya, wo wakati unu, ngarendo rahatimisha discours inu. Sha baba ngamtsodji komanda mi wami wami. Ndudi nimwambieni uka nyi wandru mlo harimwa ze place zontsi pia rikomelwa. Wesa pvandji ya siasa ya ushafu, ifanywa one le djavu la mbaba Lukumani. Le djavu ile warenga ye mafoto yahatru si wandru lo République. Warenga ye mafoto ya walo Marseille. Warenga ye mafoto ya walo Lyon. Wenda wefanya video za twabiya mbi. Nengo ndimizo za sura zahangu zinu mzonao. Zirengwa zirumilwa. Ili waridissuader, ritsidjo paro dja pvanu tsena. Ne mafoto wayarumia. Washindwa! Tsidjihundru ndami ne mwana ambassadeur. Tsidjihundru ndami ne mdrumshe wahangu ne mwana ambassadeur harimwa le foto ledzima. Le foto la mi ngamtsabo pvanu mtsidjuwa mtsidjo ka wale bevu. Ba wesa washindwa hotowa fikira, washindwa hotowa taratibu. Basi wabakisha no ka baba ha, narifanye hapvala he Mngazidja. Mnyiye, mnyaliye ndo umshinde. Ye ngwadjo urishinda, ngwadjo urishinda. Ilo nde le foto la handani. Le foto la mi nitsika ndami ne mwana Mashafi, Mohamed Shafi Ben Sharafa. Ne mwana mshe wangu Nashida. Le foto ilo lirengwa lirumilwa. Yapvo rasi, ranyi, ngaso harimwa ye collimateur. Basi na mwilo harimwa réseau. Nambia wana fujari wao. Ukaiza mrendao, kari mmonaoni, kari mrabuwaoni, na kari mdjuwaoni uka nyi washafu. Nyi wedzi, nyi madhwalimu. Kamwonda uri dja pvanu ha undji lelo. Ye mfumbili idjao, ngaridjo uka pvanu wendji. Hauka ye mfumbili wa insha Allah. Ngaridjo uka udja djeri fête. Hauka ye Azali ngudjihundro, havuriza, haziro ndingoni hadao. Wa Komori, wa Komori ngamwambio neza hukaya. Ngarindo ratimizi ye phase finale. Ne phase finale yo latsa wendji. Iyo nde mana pvo Kenya ile wa harudare djo harimwa ze espace zini. Azali waye hazamba, hamba risa rishindwa. Neka mndru ashindwa, mndru amba ukatse hatsezo mbobotsi. Hambia le jeshi lahaye ukaya, yedje ye bunduki ya jeshi Mkomori. Iyo ya ufuma nyunyi, she ufuma wanahe Komori. Na izo tsi ndizo yamba djana. Yapvo kadjashindwa, washindwa. Hambiye mahakama tsena ukaya, hena yabidi yafungwa na fungwa, yatsubidi yafungwa na fungulwa, yetsi halama yoka hashindwa, na washindwa. Hazamba waye uka hunu ngapvo démocratie, eka ngamwandzo mdje na mdje. Ye hadi waza uka pvala hapvo uka wandru wa ngaridjo wadunga hata kari waparisa, riwapvezi tswa, harudi amba astaghfirullah, ye hazamba uka hadjazamba, hazamba. Apvo ye wa Komori. Tsikandza nimfanyile bila heze complot yazifanya, nimwambiye za hukaya, risarele wa uka ushindwa, ngaridjuwa za uka emilango harimwa ye Komori isebalwa, kutsina pvanu udjodjo upvenda, kutsina pvanu udjodjo pvare mahodi, ye dunia kamili yo hamba ukaya, lala unono. Apvo nge hubushira ni djio la heri, nimwambiye ni ukana, mpaka, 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 daula. Nadunge ze complot, hauka izo ndizo kodjo ufanya. Mwelewa ndo ndo ndo. Ahantsi sirikali yalingana naye. Sirikali ikao wandru walo yapvo, hena mndru yapvo kena dossier. Zilo ndziro, haku. Haizo, ngamdjo tsahe mwanama, Bwana Hadji. Yadje pvanu yaenese, e mafele wakaya lingana na mndru hama nduwo. Ne sirikali, yo sirikali. Ne ze ndrabo za sirikali za Azali. Ngampare mwanama, bwana Hadji yadje pvanu, yaenese ezi habari zo hoso hazo. Kwezi wa Komori, ye twamaya tsa inu tsa iwaswili. Donc hayina mahala riliyo, ritsanganyihe, rimnuke, rimsiswa pvontsi, rilekeze daula hatru. Insha Allah. Mwanama, bwana Hadji. Hata bwana Hadji yadjo waswili. Ngamweneso. Ukaya ze bwana ikao, ndo rizendesa uzini. Zinu bwana za haki. Hayizo, wa Komori mahala mliyo. Ndo ukaya ye twamaya ngiyo, ya ukaya karitso hundra ushindzi. Ye twamaya idja, ndo ukaya ritsanganyihe pvwadzima, re wa siasa, re wa société civile, re Mmwali, re Mndzuwani, re Mmaore, re Mngazidja, sontsi piya, re nde hinye dzima, rimsise pvontsi ndingohi, hauka halitsi wakati mwindji. Ngamnike mwanama mrongowe tafadhwali. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tsitsaha pvanu usiku wa leo, nidje nambe hadisi yahe le beya laho wananifu. Amma kabliya raha nedjenda harumwa mnofu wahe le beya laho wananifu wanu, tsidjotsaha nipvehe makaulu mayili tsanu, ikao yapvehwa ni wandru watukufu wa hiyo ntsi yahatru. Mnyezi Mungu ngudjo warehemu pvanu waliyo. Haukaya pvaka mze wahatru wa Shintsaweni, uparo mze Muhammad Umar. Bahi hamba, mndru kadoka mwamba nayi, mrenda nayi, yadolinda twamaya, bogozibi. Mndru kaka mwamba ndro, mrenda ndro, yadodjisiza twamaya, bo daula ya haki. Bahi mze wahatru Mbaye Tambwe. Mwengoni mwa usiku, hawaswali lanswiri, hadja pvo Shangatengwe, ho mdjini Kombani la Ashili. Pvadja watoto wayili, wandiso tsabuha no djusa gaba. Shemedji wahe, ikao ye udjulihana he le dzina la Mbara, haka handza adumbize watoto warohe ho tengweni. Pvahe Mbaye Tambwe hamwambiyo ka, bo Mba, ngwendo hopvi yaza, no ye ntsi inu yona wandru, yona milima, yona matso, yona nyando, yona ndziya za ushewa, za ushehwa. Harudi haka ushiyo watoto. Hamba uka bo watoto, ngamnangaliyao bo zilele, no tsika mri wangaya nyunyi zili. Tsikana surwaya zipvanguha, tsidja mndru mduhazi, tsidja shiyengo. Apvo kwezi, ye makaulu yanu, yanu makaulu ikao ngadjiliyao harimwa le beya laho wananifu. Yoka ngasina takriban mezi mine uhondra mezi sita. Mwono ye kiswa ikao ndo yadjiri pvo ntsi dju hatru. Yoka le beya la yezi lahe fudjari wa Gozibi, mawaziri mane, ze plasi zahao kazidjakaya. Hareme milango yontsi. Hautsaha wandru warenge ziri izo. Kapvatsi mndru enga mdzima yadjibu ye salamu yahahe. Hazunguha, hazunguha. Kadjondra mndru yamviya. Henda hata mwiso, owamkubali wamviya, ndo walaanifu hama ndaye. Hoka mndru ulo na udhu, kadjuka harumwa tengwe la nadjisiha. Iyo nde maana ikao ye mawaziri wandjiya harimwa le beya la kilaanifu siku ya leo. Mndru hama Hadji Yahya Ahmada Shanfi, Mumdjuwao ya uka uwo mwidzi, ngaridjo subutu rizambe. Hauka wakati wa al-marhum Mohamed Taki Abdoulkarim, hanyanga mali, weye zi Taki ya hafa, hata wahadja pvontsi dju pvanu. Wadjau, na dodji djuwa ka ze sura zahahe, zo tsi sawa ne ziungo. Kazidjakaza yapvo. Haka, oigozi mbi haka utsaha mshamfu. Yadjulinihao harumwa ulemengu. Hadja harumwa mshamfu wa Dhwahiri Dhulkamali. E Dhwahiri Dhulkamali mndru hindri. Woyi mndru kawe handani na mzidjuwe ndrondrondro. Hauwa mwanadamu mzungu, harimwa she isiwa sha Maore. Rangu ne maha 2010, e mvulana woyi, hakantsi, hahwibiya ye sirikali ya Farantsa, ikao mwiwono harumwa ze réseaux sociaux. Rangu CMI, rangu RSA. Wakati kawawo haka ureprésenter, haka mdzima harumwa e mawakala wahe le baraza lahatru, pvontsi dju. Vice-président. Iyo aibu nkuu. Apvo nge unesao ya ukaya le turu la ngapva la gozi mbi lo washamfu hama ndaye. Haukao mfano na mwone ka wakati rilo nuwo unu. Pvaremwa ni uwade wa coronavirus. Ikao sontsi piya lazima rikaze masque, haufanya sécurité baina yahatru wasi. Bahi zidjiriyo Komori wakati rilo nuwo unu, nde kinyume ye sirikali ya kifudjari, ya kiwidzi, ya kishamfu, yaheze twabiya mbugufu zontsi piya. Wadje hantsi, ha msaada wala wa pvondze, wa masque, waire wazo. Bahi izo wafanya wapvaha, yani mndru yakaza masque, yasonywa, nguremwa lamanda, hawo yaka warenge ze masque izo, wazitriya harumwa biashara, ngwandzao e maraiya wazule. Iyo, mwengoni mwa ze twabiya mbugufu, ya ukaya leo Azali hesa beya. Katsina beya, eka tsi ndo washamfu hama ndaye. Hoka mweka hangaliye sirikali inu. E mawaziri walo ya pvontsi piya. Kapvatsi mndru tsina tarehi nyishamfu harumwa entsi yahatru. Ya widzi, ya hwiba wana watiti. Rangu Msaidiye, ridjuwao ze mali ikao hazinyanganya harimwa ze yezi zapvira. Ngariwonao wo ushamfu Kiki ya ufanyao, yatamiza ya kaumuluti pvontsi dju hatru, yatamiza wo widzi pvontsi dju hatru. Na ulevi. Apvo karidjadjo vumbuwa ye mdjufumo mdzima, daba dzima, labaki harimwe Mbadjini la Peru. Mwono woyi waziri wahe mahakama Djamalullahi. Woyi mndru ikao hadjirende kaye mwalimu, ye mnashioni. Na mnashioni kadofanya upédophile. Na iyo nde hazi yahahe. Hauka pvanu ze tarehi zinu, nge ladhimu rizambe. Djena mnekao, owadjo hudja maudu, eka ngo oharumwa muda unu, ngodjo hambwa. Mwono ye alama yahe waziri wahe mali, Shaihani. Eizo yafanya hindri? Harenge mwana wa maha 18. Hamviole. Harimwe canapé yo biro hahe. Odjewiri yafanya, harenge zihwi 300, hama apvala ngwendo yatowe hishima, harimwa mbaba na mdzadze. Izo twabiya za kilaanifu, ikao harimwa muda, ye ntsi yahatru yatsengwa, pvapvira mawaziri, pvapvira maraisi, twabiya hama nda zinu kazidjakaya. Mwono ya mbihiro mzuri, ikao etawa Aminu Soefu. Ye Aminu Soefu izo yafanya hindri? Hanyanganya ze mali za daula. Haudjitajirisha bimilki. Hata hadjo mwiso, wayaone djahazi iwawo, kwambo nguroho, na pvala hatsopva nkandu ya mamo, hakaurudi yende yanikwa nkandu ya mamo, yapvaye, yadjame ngwandzo yende yabaze, ze mizahe mafudjari wanu, wakati ikao kana ushinda zibaye. Inu tarehi, ye tarehi nge ladhimu riyambe. Yenge, linu beya la wandru walaaniwa, watsona twabia, watsi twabia mbi. Hauka raisi wa daula, yamba hata waliantsi. Ye kadji ukanda ina beya, eka tsi lilo beya lahahe. Hauka mtsidiwaze, ya uka kozibi woyi, woyi nde mndru yadja na porno pvo ntsi dju hatru handani. Woyi nde mndru yadja na faux billets pvo ntsi dju hatru handani. Izo ndo marithi ye mndru mshe wahahe, première dame yazirenga, yazifanyao harumwa entsi yahatru. Apvo leo, nyi Wakomori, mtsike harumwa tabiri tsoka uyontsi. Ye uka kozibi ngudjo djuwa, yadungane na mwanadamu, yaswafiha, yetsodungana no wanadamu, walo na sura ya hama ndaye. Twabia mbi, kufuru, ndo lauzo, ndo mwendo wahahe yadjufanuo. Hautsaha nitimize hutuba hangu pvanu. Nimwoneseni ya uka ze twabia mbi zinu zontsi pia. Ye mwanama Abdou Hamada, ikao mwananyasi, shujaa, rimdjuwao harumwa ze mbwana zinu. Mwengoni mwa madoyen walo pvanu, ikao uriwona ngarishindanao, warambia kana mtulie bo wana. Be mbwana inu ngiyo ndziro sha ngaridjo haswili. Mwono ye hadisi ikao ndo yafanyiwayo juzi. Kapvatsi mndru nasi udjuwe mwananyasi Abdou Hamada, utsudjuwa ka ze swifa izo, izo tsi swifa zahahe. Sha ze swifa izo, owenyizo wazifanya, ndo wenyizo wazifanyao. Apvo tsika handza, niunge shiuno, nimwambiye mwanama Abdou Hamada, ya uka we mungwana, nawe ngodjofa mungwana. Haukaya wandru wanu kwatsina mindru ya hurwaria. Enge naridjipange hasontsi pia. Hasontsi pia. Ngaridjo nikiwa mapanda. Ngaridjo pvasiwa nguo. Ikao kazitsulingana nasi. She mbwana inu ngaridjo huidunga. Nasi ngaridjo hamba ze mbi zahao. Enge kwezi, tsika handza nimwoneseni ha muhtasar. E baina yahe le beya la ulaanifu linu, ya uka twabia mbi ndo zahao, wadjo hwisa nizo, nasi ngasina twamaya, uka ngwadjo uroha, insha Allahu Taala, mpaka daula ya haki.